Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, sawv daws txhua leej txhua tus lawm. Hnub no yog vas thib 14, yog hnub Valentine. Nyob zoo Valentine rau txhua leej txhua tus lawm. Hnub no ces peb cov niam tsev txiv tsev, peb uas tuaj ci ntses noj ua kev lom zem rau hnub Valentine. Yuav kom zoo mas yeej yog mus ua si rau tej qhov chaw uas zoo zoo tab sis peb tsis tshua muaj peev thiab ces peb sib koom nyiaj los yuav cov niag ntses pas nis ntawm no coj los ci, es ib pliag noj ib pluag, sawv daws noj ib pluag ua ke xwb. Ces nim no ces cov niam tsev lawv tab tom ci uas cov ntses uas pas nis ntawm no. Peb mus saib ze lawm. Tus loj tus me los kuj muaj li thiab. Ci cov ntxim qab no xwb na. Siav pes tsawg tus? Tsis tau siav li. Tsim no yuav tau na. Tshuav tsawg tus? Tshuav ob tug tsis tau siav yom. Tau ib taig no lawm. Lawv ib txhia kuj koom thiab, lawv ib txhia muaj hauj lwm ces muaj hauj lwm thiab, peb tsawg tsawg leej xwb. Tshuav ob tug no xwb. Saib lauj, yuav noj tam sim no no na, lawv npaj, lawv npaj zaub, xa lav, qhaub poob, ntses, kua txob. Valentine ces peb tsis muaj nyiaj mus ua si qhov twg ces peb sawv daws sib koom nyiaj ua ib nyuag pluag mov me no noj xwb. No xam mab khis li no, peb tsis mus ua si qhov twg, lub caij no los kuj yog ib lub caij uas muaj kab mob thiab ces sawv daws nyob tsev xwb. No lauj, hnub no ces peb cov txiv tsev niam tsev sawv daws txhua leej txhua tus li lawm. Ib tug ntsaws rau ib tug noj mas, nyias ntsaws nyias lub xwb. Valentine. Puas qab lawm? Lawv cov ntawm no noj, nej noj puas qab thiab? Hnub no Valentine os, ib khub ntawm no sib hlub kawg li thiab, ib tug pub rau ib tug noj. Khub ntawm no mas yog khub uas sib hlub tshaj plaws lawm, khub ntawm no. Kuv tsom tav no ces kuv yeej tsis pom ib khub yuav sib pub li khub no na. Nyob ib khub ib khub no. Khub no es ua cas tus txiv tsis kam noj li? Loj zog lawm. Ua kom ib nyuag me zog seb nws puas kam noj. Noj kiag. Yus noj ua phas pas no mas yeej qab heev. Cov no ne, nej noj puas qab os? Niam pub txiv tas txiv ho pub niam. Sib pub li no mas qab. Tshuav cov ntawm no ne. Puas qab os? Ntawm no los ib khub ib khub niam txiv, ib txhia ces tus niam tuaj tus txiv tsis kam tuaj thiab. Ib txhia ces tus txiv ho tuaj tus niam tsis tuaj. Tab sis feem ntau ces yog cov ib khub ib khub tuaj na. Xib fwb thiab niam xib fwb nkawd no. Noj phas pas ces noj teb kaug loj loj li peb pom na. Rau qhov muab phas phas ces tau teb nyuag ua li, teb nyuag thooj li. Nrog peb sawv daws noj ua ke nawb. Meej lauj, chim no. Chim no meej no na. Chim no pib ntshiab no. Puas rau thiab? Nej puas rau thiab os? Noj no tas sib sib hlub lawm. Hnub Valentine no tas, tsis yog tas ces ua Valentine los. Khub no ces yog khub uas sib sib hlub puas tab pib los no, tav no meej no los yeej tseem sib hlub tas zaj tas zog, tseem sib pub. Yog hnub no mas kawm kam tsaus ntuj ntais no lauj. Tag kis no yog lawj tshawj mam li los pib yav tav su no ne. Ces pib los rau tam sim no tsaus ntuj lawm ces tab tom peb noj meej kiag tam sim no. No yog kuv tus niam tsev, puv puv tas siab noj qab los tiag tiag li. Puas qab thiab? Kuv ces kuv thaij lawv ces thaij tsis tau, wb yeej sib pub kawg nkaus li thiab. Rau plab kiag li, tam sim no kuv rau tas siab li. Chim no pib tsaus ntuj thiab no, meej li no ces sawv daws yuav mus tsev xwb. Coj nej sawv daws saib me no xwb nawb, thov kom sawv daws sib hlub hnub Valentine no nawb. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim video nawb, nyob zoo sawv daws, ua tsaug ntau ntau.